500 maiyafuwa yó uggwá maincóttin. Hoó yó hon zai? 500. Ibáre corot diyé dé. Tottún zodi sámne zodi areggwá maiyafuwa, e dure zabi goi de tui fuzmi kiya? Ekkán nuwác. Zodi tui maiyafuwa óiye de yián zodi añáre hóbor hoós, buzibi de tor edin zibon céc. Ó Allah. Ehón maiyafuwa ibáttin bacca uggwá óiye, ite cómoi yiánot barir baire accíl, bondú uggwáye fón gorí hoódde, "Ó bái, tui hoçé asós?" Hoódde, "Hoçé asós mani aññí cóorot aiccí de riya." Hoódde, "Kiyólla?" Hoódde, "Haze aiccí de ó báiya." Hoódde, "Toré ekkán uçá bicí boro kúc hóbori zana forer." Hoódde, "Uçá ki? Keén óiye de hoó sai?" Hoódde, "Keén óiye de mani, bábittún lal tuthikkánoré fua uggwá óiye de." Hoódde, "Fua óiye de yián to hoiyós, ki fua óiye yián hoó na?" Ite hoódde, "Ki fua óibo mani, tottú yar age hoó óiye?" Hoódde, "500 ari." "Toi 500 zendilla óiye endilla óiye de ri." Ó bazi, tui ine yián niki kúc hóbori fón hoódde? Ar honó hotá hoói no faros de. Ó bazi, tui añáttun 10,000 gua thiañ olat kuzite buli to toré aññí bikacot ditam. Yián kiyólla hoiyós de tui añáre? Tui añálla ar fón no goris. En hoói, ite Sitang tákiyoré keén keén gorí pasport gorí visa lagai giyé de hoçé? Saudi Arob. Hoçé no aiyé ar? Engge no mate, hoçé no aiyé? Kiyólla no aiyé de? Maiyafuwa doya hoó. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Maiyafuwa doya, morotfuwa doya. Maiyafuwa de morotfuwa no di 15 bosór foijjonto ektána rai doya malik ke? E malik loiyóre guccá óiye fán no óiye né? Giyós de Saudi Arob firi, osubida nai. Tui eçe tak, maiyafuwa eçe asé. Ei Saudi Arob tákakalin obostát nizor bibir loi ar zugazug nai. Zugazug no goitté, no goitté, no goitté, no goitté, ekebare 10-15 bosór ói giyói, maiyafuain kessú biya diyé, maye hosto mosto gorí. Maiyafuain ze hoto osahai, yián buzíle bicí cómoi no lage, 5 minit aní sinta goillé buzít fare maiyafuain hoto osahai de. Tarár ze maiyafua óileyo eto zulum gorér manúic. Allahu Akbar. Ehón ite ratiya gúm giyé dé re, sópnot dekédde duniyadari báñgi kiyamot ói giyói. Ite hoçé ya? Saudi Arob. Kiyamot óiye, ite sópnot dekíyore Allaye bóle taré dhaikké. Ki goríbolla? Hísab nikac loibolla. Hísab nikac lonor fore tar faisala ói giyói de jahannam. Ehón feresta ólore dhak der, خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Taré ban. Zonjir loiyóre baniyóre sesa, jahannamor agunottún horaliyai aní itaré bani sese sese hoçé loi za? Jahannamot. Ehón jahannamor mikká loi zar. Jahannamor maze sattán doroza asé. لها سبعة أبواب. Hoón asé? Sattán. Sorboprotom dorozar iyót zettór maze niye, feresta ókkole bóle dhikka mariyóre jahannamot dhukai diye. Dhikka maronor sáte sáte maiyafua ziba boro asé, íba bóle bafore azai mari dóri felaiye, alhamdulillah. Ki hoçé dóijje de? Jahannamor dorozat. Feresta duñri ai saádde, bafore azai mari dóri felaiye. Hoóde, "Tui hon?" "Tui hon mani?" "Íba añár baf." "Tor boro sáhos, aññí tákite añár bafore jahannamot dódde?" "Sombob noó, nodis, di no faribi." Eçe amolor pawar solibo. Maiyafuattún nekkar. Te ferestaye hoódde, "Osubida ki asé? Añáttun doroza ainle aró sóuwan asé." En hoi thani aní geñçit dóri niye de, ditiyo nombor iyan bái hoçé dibolla? Jahannamot dibolla. Ditiyo dorozar iyan bái zettót thelam mariyóre jahannamot der. Somoyanot abar maijja uggúa maiya nai, íbaye dóri felaiye. Dóriyóre raái der, ferestaye hoódde, eçé ki óiye abar? Eén hoói saádde, maiyafuar uggúa dóri felaiyé dé. Tó tui hoón? Aññí hoón mani, aññí añár bafor maijjá zer fua, añár zibonnán giyói dé bafollá dua gorí gorí. Aziya aññí tákakalin obostár maze baforé jahannamot dódde, cúzuk yián eçé nái. Óma, feresta hoódde, eçé ham noóilo né ki tó? Eén hoói taniyóre niyói dé honnánot? Titiyo nomboror yiánot. Titiyo nomboror yiánot loi zaiyóre yián bái zettór maze gaittenna mari abar der. Maiyafua asé howa? Sowa. Tin nomboror maiya yiánot tiyai táikke. Sair nomboror loi zar, sair nomboror gúa tiyai táikke. Fañs nomborot niye, fañs nomboror gúa tiyai táikke. Só nomborot niye, só nomboror gúa tiyai táikke. Loi zai faijjé né hono? Jahannamot di faijjé né? Eke eke howa noiyé? Sowa. Feresta hoódde, ar to diyó no faijjum falla. Eén hoói, hoó, jahannamor doroza arekkán asé, zai sai, héçe naki honnúa tiyai táke hoó dane. Kintu besarattú ar asé né? Maiyafua howa? Íba táibo cót accíl dé fañssúa, íba areggúa fúni aigiyé dé íba cót howa? Sówa yó howanot tíyaiyé? Sówanot. Tóile ehón doroza arekkán táigiyói, maiyafua asé né hono? Ite matá utari yalotí hoi fare dé, añáttu yián bái dhóka goi foribó nanaró barit. Eçé añáre ar baza doiya hone kiyé nái. Hana cúru gorí de felaiyé, sóbunor maze ite hoi fare dé mone mone. Añáttun ton maiya asé dé sówa, sówa, sówanot tíyaiyé diri. Sát nomboror doroza to jahannamot asé, eçé to maiyafua nái. Añáttu oboicco jahannamot za foribó. Eén hoiyóre tenconot fori giyói. Foitte foitte jahannamor dorozar yót niye sáde te tán fai giyói. Alhamdulillah, hoón na. Tán faiyóre dekédde eçé Saudi Arabor zominot. Sáde goni sáde eçé 5ta óiye. 4ta, 4:30 fojoror azan dibattú óiye deri. Ite hoódde añáre kiyé báiye eçé nomás foraiyé. Ite yalotí uçíyore bondú bandúre fón gorór, hoódde uçá thiañ foicá ki asé né añáre de. Kiyé uçá fol ói giyói goi niki? Fol óiye de no, añáttu ar uggúa zor fuar bebosta gora forer. Fojoror nomás, hono hóbor nai itattú. Hoódde ki zor fuar bebosta gora forer, uçá hoós ki tui? Hoódde ehón no matis, thiañ foicá za lage iín añí decót zaiyóre fathái diyum. Eçé ehón rati ehón añí bank kúla no faiyum. Etolla thiañ añáre de féla, aziya dinor bútore añí tiket haçiyóre zeéne decót zai, añára zamai bou miliyóre zeéne areggúa maiyafua Allar dorbarot foriyad gorí fai. Boro gorí hoón na, subhánallah. Sówa ói baade yó areggúa maiyafuallá ki ói giyói? Fol ói giyói. Aññí one duwá óile motor bouwóre ar deit no fari. Thík né? Accá, íbar ki hóti asé eçé hoón sai. Eçé íbattún maiyafuadde morotfua goráibar honó surot asé né? Hín beggún goráiya hoó? Allah. Etollá añára maiyafua ók ba morotfua ók, cúkuriya goijjum de hár? Kiyá? Maiyafua ói baade zudi íbare sók uggúa hana dile, ende thiañ, 15 lak thiañ zoutuk dile ham óibo na? Óibo né? No. Cúndor cúndor gínolla to 10 lak thiañ zoutuk bani aijjó onora, nize baze. Loibo din fore, maiyafua ónor cáñte cáñte emne thiañ zoma gorá cúru gorí de félaiye. Toi thiañ zoma gorá zudi one cúru goijjón de óile, Allaye onor hañsé endilla uggúa manúic foóñsai dibo. One goijjón bidai Allah onolla foóñsar de. One no goríle Allah onolla zoutuk ola zerfua zamai no foóñsaibo. Onolla ekzon Allah ola zamai foóñsai dibo. Alhamdulillah. Ehón maiyafuadde morotfua ók, zeén ók, kintu manúic íbaye saádde uggúa fua zagar ki bonibollá? Malik bonibollá. Ehón fua noóto. Noóite noóite mosjidot aiyóre Imam sáb huzur loiyóre foramorco goijjé. Imam sáb huzure hoódde, keén goittám huzur? Ehón to aññí eke eke uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa biya goillám, añáttu to fuain cúain noór. Añár mone hoódde añár e zaga cómpot iín itará moronor fore borat sórat gorí, biya cádi gorí, añár uore gozob foóñsaibo de. Aññí saidde añár uggúa fuaré zagar malik banai dibollá. Te Imam sáb huzure hoódde, tuñí ki goríba? Beggún goijjó hoór duniyair maze ekkán ham goró na. Saudi Arobor maze zaiyóre Mokam Ibrahim hoiyóre ekkán zaga asé. Zaga yíanot zaiyóre tuñí Allar hañsé dua goró goi. Yíanot zaiyóre ze ziyánolla dua goré, Allaye bóle dua yían ki goré? Kobul goré. Tuñí uggúa zaiyóre dua goró, Allah, añáre uggúa fua do. Eén hoói dua goijjó. Ibá zaiyóre borabor huzuror hotá onuzayi dua gorá cúru gorí diyé. Dua gorí aigiyói, aiyóre bosór anik no óiye saádde Allah subhanahu wa taala manúic ibáttin uggúa lal thuthikká morotfuar bebosta gorí diyé, alhamdulillah. Bosór uwáttin lal thuthikká uggúa ki óiye? Morotfua óiye. Kúci keén óibo fán lager hoón sai. Ende maiyafua óile to micthi no hábaile no hába deri, morotfua óile ere fara gaura micthi bade kessú nái. Duan hoekkán bára gorí fele. Hóde uçá tui hoçé asós? Hóde añí Koksabazar. Thík asé, untun 3000 thiañ micthi loi ai. Kiyá uçó kiyá nái, hóde to bábittu morotfua uggúa óiye bóle. Toi goto bosór maiyafua uggúa óiye diya, añí Koksabazar accílam, toré fún gorí hoilam de. Hóde uçá maiyafuar hotá hóde na uçá. Maiyafua óiye kiyá nái, micthi hábar na, maiyafua óile hoçé giyani foros niki? Toi morotfua óile foros niki? Morotfua óile micthi hábai, maiyafua óile azan foijjonto no de de, azan, azan. Hoit faron na onora? Azan no de de endilla bout maiyafuain asé. Beci ói giyé de azan dorhar nái, bad do, bad do. Azan no dile ekka sóro boro mori dibi. En hoiyóre ar azan no de de. Ó Allah, hái re musolman. Lal thuthikká de tuáñra morotfua uggúa faiyé, beci kúci óiye. Kúci óiyore íte ziyót zaiyót fua íba loi zagói. Ziyót zaiyót loi zagói, 100 thiañ hóros gorá óiye de yót, 1000 thiañ hóros goré. 1000 thiañr zagat 10,000 thiañ hóros goré. En en gorí, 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 fua íba 6, 7 bosór, 8 bosór, 10 bosór ói giyé de, ítar lalon falon solaiyé de kiyór uore? Ítar lalon falon óiye de kiyór uore? Thiañr uore. Ítar zindigi óiye de kúci hácir uore. Ehón ítattú uggúa gong mani fáti óiye, ítattú uggúa emon fáti óiye de, zibá cúdu ítattú hát táke de. Ki ítattú thiañ bade ar kessú nái. Íte za thiañ saá bafe yáttu aró dhabol de. Kúci háci gorí íte zindigi gorá bafe. Kintu ítare mosjid no ara, ítare nuranit no fatha, hefzohanat no fatha. Bafe saiyé de cúdu matro ítare kiyót rakíbolla, kúcit rakíbolla, thiañ di diyóre cántit rakíbolla. En en gorí gorí fua zettór maze 10, 15 bosór, 20 bosór foijjonto ói giyói. Arek din na bafor hañsé hóbor aiyér. Hóde, "Ó sar, onor fuar hóbor zanon né?" Ki? Hóde, "Onor fua Falong Hali esteconor maze boi boiyóre, fuksáre duan ekkánor maze dui sair fañs zon mod tani tani, mod fan gorédde, botol loiyóre mod fan gorédde dekílam." Bafe hóde, "Ki hotá hoós iín uçá?" Hóde, "Noóile saiban né?" Hoi mobailottú ebbe dahái engoriya. Bafe hóde, "Accá, thík asé, durot táks na." Dui din fore abar areggúa manúic aiccé. Hóde, "Ó sar, onor fuaye ki goijjé hoi faron né ki? Añár sóolor añárattún sóol sur gorí loi zai omuk zagar maze besi felaiyé." Oma, keén hoós? Kiyá? Sóro hále na bafe ziín de iín loiyóre honó boittá sarai faijjé. Boro zettór maze ói giyói, tattún dui sair fañs zon, 10 zon enníyo sola fore. Bafe 5000 thiañ dile, iín fualla no sazer, fualla no haçer. Ehón fua honó mikká zaiyóre thiañ hári loile manúic óle dhoora, de fele. Thiañ foicá baikká goillé iín no kúze, dhoora, dhoór maincór fua de tollai. En en goitté goitté bafe zettór maze tar hóbor beci hóraf fúner, bafe thiañ diya ekebare bondo gorí diye. Thiañ dedde obostát foijjonto mod hár, sóol sur goijjé. Yá thiañ ebbe no dile keén óibo fán lage hoón sai? Goru sur no goríbo, tablet bebsa no goríbo. Ehón lain ibát lami giyói. Bafore fottí din aái aiyóre manúic óle obizuk zanar. Hóde, "Huzur, onor ki obosta?" "Ki obosta hoón de no sar? Onor fuawáye goto haliya añár duanottún 4000 thiañ baki gorí giyói de. Kiccú hoiyó no fari onor dhoore." En hoibar abar tensionot fori giyói. Yián fúni no tore arekzon aiccé, aiyóre hóde, "Onor fuawáye añár fuawáre mari keéngorí félaiye hoó na." Kiyá? Hóde, "Mobail kúijje de no de bóle." Ó Allah, endilla niki obosta? Yá cúde fúnedde, fuaye hoçé oforad gorér, hoçé zulum gorér, nijjaton gorér, suri gorér, dhañti gorér, iín beggún bafore hoór. Gom laibo né hóraf laibo? Beci hóraf lage de hotá. Ze fuare Mokka Córif zaiyóre Mokam Ibrahimot dua gorí faiyé, ze fuallá eke eke eggúa, duwá, tinnúa, sairgúa biya goijjé, e fua aziya boro óiyore bafore ki fúnadde cúdu? Beizzotir hotá fúnadde, osommanir haz fúnadde cúdu. Bafe hoódde, "Ehón ki goittám?" Bibire zaiyóre hoór barit, hoóde aziya lóti tuáñr fua barir maze no dhukaiban. Zodi dhuke de óile somoi iánot tuáñre goni goni tinnúa diyum de. Yá mar uore giyói. Goni goni hoba dibo de bóle? Tinnúa mani dót faiyón. Óde goni goni tinnúa. Ehón maye ki goríbo? Maye sur gorí sur gorí za fare ta fathá barit aitó no de. Ehón bafe yían hontú fúinne maye sur gorí sur gorí fathá diyan. Ehón barir maze cokidar uggúa de félaiye, soñidar uggúa diye, hoóde eçé góttun honó jinis baáre der ki no der yían sabi de tui. Ehón diya yíano bondó ói giyói. Fua ki goríbo hon seba? Hondilla obosta óiye. En en goitté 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 bondú bandób ókkole foramorco gorédde, óde uçá keén óiye? Tor bafottún lak lak thiañ asé, lak lak thiañ ayor doinik. Ehón eto sombot tákonor foreyó tui uggúa morot fua,